Halo semuanya, welcome to my YouTube channel Fudin. Perkenalkan, nama saya adalah Fudin. Saya adalah seorang psikolog, ahli akupunktur, Sinshe dan hipnoterapis dari kota Medan dan Akupunktur Center. Saya jumpa dengan Aceh ini ya, yang berobat akupunktur di Akupunktur Center ya. Kita wawancara ya. Halo Cik. Aceh umur berapa Cik? 65. Aceh sebelum berobat di sini sakitnya apa Cik? Lambung, asam urat, batuk. Ya, udah berobat 3 kali ya. Terus makan obat udah berapa bulan? 1 bulan. 1 bulan ya. Gimana hasilnya Cik? Bagus. Asam lambungnya masih sakit? Udah baik. Batuknya gimana? Batuknya ada lahaknya itu. Udah gimana? Udah mulai enak. Udah enak ya? Ya, kasih ya Cik. Ya. Oke ya, kita baca dulu testimoni dari Aceh ini ya. Iya. Siapa Fudin? Pan. Oke ya, sekarang kita baca testimoni dari Aceh ini ya. Yong Kim Lio. Ya. Umur 65 tahun, tinggal di Krakatau Pasar 3 Medan. Sebelum saya berobat akupunktur dengan Sinshe Fudin, saya sakit asam lambung dan batuk. Sekarang sudah berobat 3 kali, makan obat sebulan, sekarang sudah sembuh.